Tisanayambe zonse titseke m'maso tipemphere. Oyera Atate wathu amene muli kumwamba, tisowekera nzeru, tisowekera mphamvu zimene munapasa aneneri anu osiyanasiyana kuti tikathe kukwanitsa kufotokozera za mbiri ya dziko lapansi ndi ulosi ndi kumene moyo wathu ukulowera. Pakuti izi ndi zinsinsi zimene anzeru a dziko lapansi satha kuzimvetsetsa, inde ngakhale kuzifotokoza chifukwa mbiri yake ndiyobisika. Mzimu Woyera munatipasa ife lonjezo lonena kuti tisazadere nkhawa kuti tizayankhula chani pakufunsidwa ife. Yafika nthawi imene mzakazi wanu ndikuyenera kuyima m'malo mwanu, inde kunenera chimene chili pa mtima panu. Tikulakalaka Nkhoswe Mzimu Woyera akhale nane, mukhale pa nsonga ya lilime yanga, ndikuti muzimene mwandiphunzitsa moyo wanga ndikathe kukagawana ndi anthu ena kupyolera mu phunziro ili, zikapindulire ine, zikapindulire moyo uwo. Ambuye ndikulakalaka phunziro ili likafikire moyo wa munthu wina, nakamuthandiza kukhulupirira kunena kuti inu ndinu Mulungu, ndipo ndinu woyamba ndi wotsiriza wa chikhulupiriro chathu. Palibenso mwa wina amene ife tingapeze chipulumutso koma mwa inu Yesu Khristu pachikidwayo. Mulemekezeke tikutamandika Mulungu wanga chifukwa mutipatsa ife moyo wa munthu wina kuti ukulandeni inu Yesu kukhala Mbuye ndi Mpulumutsi wanu. Pamene tikakhala tikuphunzira phunziro ili, tikupempha mukatisungitse zinsinsi izi ndi kuti tikazimvetsetse. Phunziro ili likakhale lophweka kumveka miyoyo yathu, ndipo lisakakhale lolemeretsa wina aliyense, wang'ono ngakhale wamkulu. Mulemekezeke ndi kutamandika Mulungu wathu chifukwa chonena kuti ndinu Mulungu wabwino ndipo ndinu Mulungu wosamala. Tapempha zonsezi kupyolera mu dzina lanu Yesu Khristu. Amen. Fika mwamba dzakhala tsiku la chimwemwecho, podzaona Yesu, dzaimba chigonjetsocho. Tikadzafika mwamba dzakhala tsiku la chimwemwecho, podzaona Yesu, dzaimba chigonjetsocho. Haleluya! Ndili wokondwa chifukwa cha tsiku la lero lopambana limene Mulungu watipatsa, mu tsiku la namba 5 limene tikuphunzira kuchokera pamutu onena kuti ndife alendo. Phunziro lathu la lero likhala likulowa mkati, tikhala tikuphunzira za ulosi ndi mbiri ya dziko lapansi. Ndipo mutu wake umene utatitsogolere mu tsiku la lero ndionena kuti uyenera iwe kuneneranso. Uyenera iwe kuneneranso. Chifukwa choti tikumva kunena kuti uyenera iwe kuneneranso, ndi chifukwa chake tachiona kuti ndi choyenera kunena kuti tiphunzire phunziro limeneli, ndi kuti litikonzetsetse ife ndi kuti zindikiritsa ife kumene moyo wathu ukulowera. Ndi phunziro labwino kwambiri, ndipo tisowekera Mzimu Woyera atitsogolere mu zonse. Uyenera iwe kuneneranso. Mumutu waukulu umene ukutifotokozera kunena kuti ndife alendo. Mu dziko la chilendo limene tikukhalali, tikuyenera kuneneranso. Chifukwa chani? Posowa vumbulutso anthu amawonongeka. Tatiye tipitirire limodzi Masalimo 137 verse 1-3. Ana a Israeli, mtundu osankhikawo, chifukwa cha kusamvera kwawo, nawonso adalandira dipoti. Mulungu anawanenera kuti akuyenera kutengedwa kupitisidwa ku ukapolo ku dziko la Babulo kwa zaka 70. Ndipo chinachitikadi chimenechi. Ezekiel, Yeremiya, Daniel onse ananenera zacho chitika ichi.
ngakhale Yesaya ananenera za chochitika ichi chonena kuti mtundu wa ana a Israeli, mtundu osankhikawo, chifukwa chonena kuti wachoka pamaso pa Mulungu uzapitisidwa ku Babulo. Ndimakonda ulosi kwambiri, komanso ndikhala ndi mtima ndi chidwi chofuna kumvetsetsa za ulosi. Mwachisomo cha Mulungu pakuwerenga, Mulungu amabweretsa mavumbulutso ake osiyanasiyana kuti tikamvetsetse zinthu zimene zimaoneka zobisika, zotsekeka kwa anthu amene mwina sakhala ndi chidwi ndi ulosi. Tsiku la lero tikhala tikuona kuti ndi zingati zimene zinakwaniritsidwa, nanga ndi ziti zimene zatsala kuti zikwaniritsidwe. Mulosi wa dziko lapansi pali chaka china chake chimene chimatchuka kwambiri, 1844. Kuchokera chaka chimenecho Satana anazindikira kunena kuti walowa nthawi ya kumapeto. Satana anazindikira kunena kuti kanthawi kamuchepera, ndi anabweretsa zinthu zosiyanasiyana. Zinthu zinayamba kuoneka nakula mphamvu mu dziko lapansi. Achina Baha'i Faith anabadwa nthawi imeneyi. Evolution theory imene takhala kuti mayikambirana tsiku imene timalenga timaphunzitsana za chilengedwe inaphukanso mnyengo yake imene kuyamba kukula mphamvu. Nzeru yake ndi ya dziko lapansi chifukwa Satana akudziwa zoti kanthawi kamuchepera. Nthawi ikupita, Satana pakuona onena kuti dziko sili kufika pogwira chimene iyeyo akufuna. Satana mpaka wafika popereka maphunziro aulere maiko osiyanasiyana kuti anthu aziphunzira. Tikuyenera kuzindikira kunena kuti nzeru ya Satana imadza ngati yokoma. Ikamabwera imakhala nawo maonekedwe angelo wakuunika, ndipo anthu sazindikira kunena kuti akunamizidwa mpaka anatapezeka kunena kuti ali mkati mwa chinyengocho. Tamvetserani Masalimo 137 verse 1 mpaka na 3 pali nkhani yonena kuti chani. Pali mawu amene ogwidwawo Ayuda amene ali ku Babulo anadandaula motere: ku mitsinje ya ku Babuloni kumeneko tinakhala pansi, inde tinalira pokumbukira Ziyoni. Pa nsondozi uli mmwemo tinapachika mazeze athu. Popeza pamenepo akutigwirawo anatifunsa nyimbo, ndipo akutizunza anafuna tisekere, ndikuti mutiimbire nyimbo imodzi ya ku Ziyoni. Inu Satana sachita kufuna kuti mumpembeze ka 70, amangofuna kamodzi kuti inuyo muchoke pamaso pa Mulungu. Sizinatengeretu Adamu ndi Hava kudya za mtengo oletsedwawo mpaka mtengo wonse zipatso kumaliza kuti agwe pa chifuniro cha Mulungu. Kanangokhala kamodzi kenikeni ku mitsinje ya ku Babuloko. Inu Satana ali pa nkhondo yayikulu ndi ife mpingo, ndipo sitikuyenera kukhala andima. Tiyenera kuzindikira kunena kuti tili pa nkhondo yayikulu imene Satana walavula zimadzi zake zimene zikuyimira ziphunzitso kufuna kukokolola inde wina aliyense amene sanakhazikike mu choonadi ichi. Tamvetserani kuchokera pa Chivumbulutso chapter 12 verse 15 akutifotokozera kunena kuti ndipo inalavula mkamwa mwake potsata mkazi madzi ngati mtsinje kuti akakokoledwe mkazi nawo. Mkazi amene tikumuona apa ndi mkazi amene amayimirira mpingo woona umene chiphunzitso chake chakhazikika pa atumwi ndi aneneri amene amutenga Yesu Khristu kukhala mwala wa pangodya mu chikhulupiriro chawo, kukhala mutu mu chikhulupiriro chawo, amene amutenga Yesu Khristu kukhala chitsanzo chawo kuti muchina chilichonse chimene Yesu Khristu anadutsamo inde mmoyo wawo nawonso adutsemo. Ndi akuti chimkazi chinalavula madzi kunena kuti chimukokolole mkaziyi. Tazindikirani inu mu chaka cha 1844 chimene tikukambachi ndi pamene
chiweruzo chakufufuza chinayamba. Yesu Khristu anachoka chipinda china kupita chipinda china, kupita chipinda chopatulikitsitsa. Ndiphunzira phunziro limene lipatsogolopa. Ndi nthawiso yomweyo imene mpingo wotsiriza umene watenga uthenga wa angelo atatu kulalikira ku dziko lonse lapansi kuti Babulo wagwa. Samalani ndi ziphunzitso zokokololazi, inde ziphunzitso zophwanya choonadi, zoponderesa choonadi. Nawonso ndi nthawi imene unaphuka uli waung'ono ndikumakula onyozeka opanda maonekedwe, monga timawerengera kuchoka pa Yesaya chapter 53 kuti alibe 53 verse 2 alibe maonekedwe okoma ena aliwonse, komatu ndi amene wagwiritsitsidwa choonadicho. Kodi inuyo mulolera kukhala mbali imodzi kambewu kotsalira kamkazi kamene sikalola kugwadira lemba la chilombo, inde kugwadira fano ndi kulandira lemba la chilombo? Tikukhala mu nthawi ya kumapeto ya dziko lapansi imene china chilichonse chikuchitika mopsa kwambiri, pamene ziphunzitso zati mbwe. Ndikuti Satana ataonanena kuti plani yake ikuchedwa, anabweresa maphunziro osiyana-siyana masukulumu aulere onena kuti anthu aziphunzira, koma ziphunzitso zake ndi za dziko lapansi. Taganizani ma atheists amafika ponena kuti in science we trust, not in God of heaven they trust. Ana athu ambiri tikuwapereka ku maphunziro a dziko lapansi amene akumafika ponena kuti in science we trust. Tikuyenera tikudandaulira ana athu amene tsiku ndi tsiku alokakamizika kupita masukulu a Babulo, inde kumene kuli mitsinje ya Babulo imene ikuyenda mothamanga. Ana Israeli anafika polira pakukumbukira ku Ziyoni ku mitsinje ya ku Babulo, kumene anafunsidwa kuti angoyimba nyimbo imodzi yokha, koma iwo anakana. Tikukhala mu nyengo imene anthu tikuyenera kupanga chisankho chokana, osamangovomera zina zili zonse zimene boma lapereka, osangovomera zili zonse zimene mpingo wapereka. Tazindikirani tikukhala mu nyengo imene Satana wakwanitsa kulowa mu mpingo wina uliwonse, ngakhale wotsala wa Yehova, ndi cholinga chonena kuti tigwetsedwe mphwayi. Koma ngakhale Satana wadzeramo mbewu yake, taonani mmenemu Mulungu ayikamo nyenyezi zake zimene zagwiritsitsa choonadi, zimene sizipinda maondo awo kugwada, monga Hananiya, Azariya komanso Mishaeli, amuna atatu awo anzake a Daniel. Leloli tikhala tikuphunzira kuchokera pa buku la Daniel, pamene titaone zisisi zazikulu zimene Daniel anadusamo. Kodi mitsinje imene ifeyo, mitsinje imene mwana wa Mulungu akuyenera kulandira kamena kumwamo ndi mtsinje wanji? Tatiye tipite pa Yohane chapter 7. Mwina ena akhoza makamba kuti mitsinje kunena kuti ndi ziphunzitso chifukwa chani. Tawerenga chitsinje chachikulu chimene chinatuluka mkamwa mwa njoka, ndi cholinga choti chimize mpingowo, inde chikokolole mkazi, chikokolole mpingo wa Mulungu ndi Yesu amene ali mwa iwo. Ndikupereka ziphunzitso zosiyana-siyana. Yohane chapter 7. Tiye ndipitire limodzi ku Yohane chapter 7. Yohane chapter 7 tiwerenga kuyambira verse 37. Tufuna timve kunena kuti kodi pamene phunziro likupita kumapeto, inu ndine tikuyenera kukhumba kumwa kuchokera mu mtsinje wake uti. Yohane chapter 37 mutu wake akufotokoza kunena kuti Yesu aneneratu za Mzimu Woyera. Haleluya. Verse 37. Koma tsiku lomaliza lalikululo la chikondwerero, Yesu anayimirira nafuwula ndi kunena, ngati pali munthu akumva ludzu, adze kwa ine amwe. Haleluya. Adze kwa ine namwe. Chonde osangotanganidwa kulowera ku ministry iyi, ku fellowship iyi, ku kachisi ichi, kumvetsera izi, kaya ndi pa YouTube, kaya ndi pa Facebook, kaya ndi pa WhatsApp, kumaona magulu olowa, magulu ena ndithu nda ku mitsinje ya ku Babulo, amene atenga ziphunzitso za dziko lapansi, ndi cholinga choti niyo mukamaziona pafupi mufike pozizolowera ndipo muyambe pozichita. Tanena kuti Satana amadzanga ngati ngelo wakuunika. Satana alinawo machitidwe ochenjera kwambiri kuposa amene ife anthu timaganizira. Tikuyenera kukhala osamala. Verse 38. Iye wokhulupirira ine
monga chilembo chinati, mitsinje ya madzi amoyo idzayenda kutuluka mkati mwake. Haleluya! Wina aliyense amene akhulupirira zonse zimene Yesu Khristu ananena mu vumbulutso zimene zimapezeka m'Baibulo, ameneyo akunena kuti mitsinje ya madzi amoyo idzatuluka mkati mwake, idzayenda kutuluka mkati mwake. Inutu choonadi chimene muli nachocho, matenda amene munachiritsidwa aja, ntchito imene mumagwirayo, ana amene muli nawo, banja limene muli nayoyo, mwa inu mukuyenera kutuluka mitsinje ya moyo imene kupyolera mubadaliso amene muli nawo inuwo. Ambiri akamudziwe Yesu Khristu ndi kumutsata, kumutenga iye kukhala mbuye ndi mpulumutsi wawo. Akutiuza kunena kuti koma verse 39 Yohane chapter 7, koma ichi anati za mzimu amene iwo akukhulupirira iye anati adzalandire, pakuti mzimu panalibe pamenepo, chifukwa Yesu sanalemekezedwa pa nthawi pomwepo. Iye pakunena kuti mitsinje ya moyo idzatuluka mwa iye, amatanthauza mzimu woyera amene adzalamulire miyoyo yathu. Pa nyengo imene tikupitayi mulosi wa dziko lapansi kupezeka magulu awiri okha. Gulu limene lili lozunzika ndi ziwanda, ndi gulu limene lili lodzazidwa ndi mzimu woyera, lizichita zinthu mosogozedwa ndi mzimu woyera yekha. Ndiye lipita ku dziko lapansi mwamphamvu kulalikira, kutchula tchimo ndi dzina lake ndi kudzudzula, ndi kuti anthu tikuyenera kumutsata Yesu Khristu kukhala mbuye ndi mpulumutsi wathu. Tamvetserani ino, timatili kamawerenga kuchokera pa Ezekiel chapter 14 verse 19 ndi 20, amatifotokozera kunena kuti olungama adzapulumutsidwa ndi chilungamo chake. Palibe kupulumutsidwa wina aliyense kapena kunena kuti ine chifukwa choti ndakhulupirira, chifukwa kuti ndabadwira kwa abusa ndiye kunena kuti tonse ana abusa tipulumuka. Iyayi, chifukwa chonena kuti kaamuna anga ndi abusa, kaya ndi mtumiki wamphamvu, ndiye inenso ndilandira chipulumutso. Inenso ndili nayo nkhondo yanga imene ndikuyenera kumenya, nkhondo ya chikhulupiriro, ndikuti ndigonjetse ndikalandire mkolona wa moyo. Kulibe wholesale salvation. Wina aliyense akayima yekha pa chiweruzo, akuti Nowa, Daniel, Yobu akanapezeka sakadapulumutsa wina aliyense, mwana wamuna kapena wamkazi, koma akanapulumutsa moyo wawo wokha. Inu sankhani kuyima ngati Daniel amene anenacho chikhulupiriro chosagwedezeka. Atakumana nazo nyengo zokhwima, analolera kukalowa ndithu kuponyedwa mudzenje la mikango, koma Mulungu anamupulumutsa. Tiye ndipitire limodzi pa Daniel chapter 2 kuti tione zimene mfumu inaona. Daniel chapter 2 palifano limene mfumu inaona muloto. Mfumu Nebukadineza inali mfumu yayikulu imene malamulira dziko lonse lapansi ku Babulo. Tikukhala mu nyengo imene posachedwa apa chipembedzo chikhala chili chokakamiza. Tateni tiwerenge Daniel chapter 2 verse 1 akufotokoza kuti chani. Chaka chachiwiri cha Nebukadinezara, mfumu Nebukadineza analota maloto, ndi mzimu wake unavutika, ndi tulo take tidamwazika. Akuti mu chaka chachiwiri mfumu Nebukadinezara ikulamulira. Mfumu Nebukadinezara inayamba kulamulira mu chaka cha 605 BC, before Christ, Yesu Khristu asanabwere. Mutatina kambiyana muja kuti chipangano chakale amene amakhala ngati nokhala pakati pa chipangano chakale ndi chipangano chatsopano ndi kubadwa kwa Yesu Khristu, kupezeka kwa Yesu Khristu m'dziko lapansi. Yesu Khristu analipo kuyambira pachiyambi, zimene zikuyenera kudziwa ndipo tisamayiwale. Ndipo nthawi imeneyi 605 ndi pamene achina Daniel anatengedwa kupitisidwa ku dziko la ukapolo. Tiziti tikawerenga Daniel chapter 2, tiziwerenga so Daniel chapter 7. Chifukwa chinachitika kunena kuti patatha zaka 40 mzukulu wake wa Nebukadineza akulamulira, naye Daniel anaona loto. Loto limene Daniel anaona chani, nanga chimene chinamuchitikira chinali chani. Daniel chapter 7 verse 1 akutifotokozera kunena kuti chaka choyamba cha Belisezara mfumu ya Babulo
Daniel anaona loto, naona masomphenya a mtima mwake pakama pake, ndipo analemba lotolo nalifotokozera mwachidule. Tamvetserani pa verse 15 chinamuchitikira Daniel ndi chani. Verse 15, koma ine Daniel mzimu wanga unalaswa mkati mwa thupi langa, ndi masomphenya a mtima mwanga anandivuta. Tikuonapo anthu awiri onse aona maloto. Nebukadneza waona loto koma loto lamuchokera. Daniel waona loto masomphenya koma loto iye akulikumbukira koma linamusowesa mtendere. Masomphenya anamuvuta mu mtima mwake. Masomphenya watu anatanyamula uthenga umodzi, ndipo ndi Daniel yemweyi amene anamasulira loto la mfumu Nebukadnezara zaka 40 zapitaso. Inu Mulungu ndokhulupirika. Mutu wathu mutsiku lalera kuti fotokozera kunena kuti uyenera iwe kuneneranso. Nthawi ikamapita zinthu zimafika pomayiwalika. Mulungu atampasa ichi Nebukadnezara mu 605, Daniel amazachiona mu zaka zapafupifupi 556 pamene amazalandiranso naye loto. Fandi nthawi imene Belisezara analowa pa mpando wa gogo wake Nebukadnezara. Ndikuona zomwezo koma munjira ina ndizofotokozedwa moonjezera kuti kodi maufumu wakhaidwirawo ndi lotani. Tamvetserani chimene chinachitika. Tikawerenga kuchokera mu Daniel chapter 2 verse 6, Nebukadnezara anali nayo nkhondo yolimbana ndi amatsenga anzeru aku Babulo ndi kuti amasulire loto, koma lotoli mfumu inalitaliwala. Ataona kunena kuti anthu amene amadalira azamalamulo a mdziko lake sakumasulira, sakuaula, sakupanga maulawo matsenga awo kuulula, anafika popereka chiopsezo kunena kuti amene samasulira ndimupha, ndipha inu ndi mabanja anu omwe. Nthawi imeneyi Daniel pamodzi ndi azinzake ena, mukawerenga Daniel chapter 1, anali ali ku skulu ya malamuloyo akuphunzitsidwa kuti akhale anzeru aku Babulo. Ndi chitaperekedwa chigamulo cha mfumu ndiyo ngakhale iwo amene ali ku skulu anayenera kuti aphedwe. Daniel anapita kamudandaulira Aspenazi kuti mfumu yafulumiriranji kunena kuti ikufuna kuti iphe anthu. Mutipase mpata tikapemphere. Ndipo Daniel timamva kunena kuti tokambira verse 17, 18 kunena kuti iyeyo anapita kwa abwenzi yake Hananiya, Mishaeli komanso Azariya, amene nawasintha mayina amene timadziwa aja Shadrach, Meshaki ndi Abednego. Sindikonda kutchula mayina amene ofunda mayina a milungu ya ku Babulo. Daniel anapemphera ndi anzake. Mwa chisomo cha Mulungu vumbuluso linaperekedwa kwa iwowo. Ndeti ufuna tilisakatuleno kuti unena kuti kodi lotolo limene analiona mfumu linali lotani. Ophunzira akasidi inde anzeru aku Babulo anafika pogonja kunena kuti chinthu chimene mukufunsa chimfumu palibe munthu amene anayamba wafotokozerapo, koma ndi milungu imene imakhala sikhala pakati pa anthu. Anthu aku Babulo anafika ndithu podandaulira mfumu kuti mwafunsa chinthu chachikulu. Verse 6 akunena kuti mfumuyo, koma mukadziwitsa lotoli ndi kumasulira kwake, mudzalandira kwa ine mphatso ndi mphotho ndi ulemu waukulu. Chifukwa chake mundidziwitse lotoli. Koma iwowa anayankha kunena kuti zimene mwafunsa mfumu mu mbiri ya dziko lapansi pebe munthu amene amba wafunsapo. Openduza onse adalephera nditu kufotokoza za chinthu chimene mfumu inaona. Verse 28, Daniel anayankha kuti chani pakumasulira loto. Mfumu inayankha niti kwa Daniel, amene dzina lake ndiye Beltesezara, ukhoza kodi kundidziwitsa lotolo ndidalilota ndi kumasulira kwake? Verse 27, mnayenga verse 26. Verse 27, Daniel anati. Daniel nayankha Daniel pamaso pa mfumu nati, chinsisi inachitira liuma mfumu. Angakhale anzeru openduza alembi kapena alauli sakhoza kuchulula mfumu. Daniel nayenso anayankha ngati wa ku Babulo
kunena kuti anzeru openduza alembi alauli sangakhoze kuchulula chinthu ichi mfumu I think inakhala ninkawa kuti kamwana anga kanditayisa nthawi for nthawi imene Daniel mwina ndi zaka 17 bisanakwaneso 20 ali ku skulu asanamalize chaka chake chachiwiri ali ku skulu imene amene akukhalamo zaka 4 anapezeka kuti asanamalize skulu wamba kale kugwira ntchito ya ulosi wamba kale kuoneka kuti ndi wanzeru pakati pa anthu amene sali anzeru. Tufuna ndikutsimikizeni abale yanga promotion imachokera kwa Mulungu. Anthu akhoza kukuponderezani munjira ine iliyonse koma Mulungu akakuyikirani poti mudutse Mulungu amakonza njira popanda njira. Munthawi imene dziko limaoneka kuti athanzeru ndi pamene alosi ndi pamene anenera Yehova amafunikira ndi kuti apereke mayankho. Mwangozi tsiku la lero anthu akumapita kufuna nzeru kuchokera kwa aula amatsenga amene sakhulupirira Mulungu. Monga taphunzira phunziro la dzulo kunena kuti kodi mufunsira za munthu wa moyo kwa anthu okufa. Tikuyenera kubwerera ndi kukafunsira kwa Ambuye. Verse 28 akunena kuti koma kuli Mulungu kumwamba wakuvumbulutsa zinsinsi. Iye ndiye wadziwitsa mfumu Nebukadinezara chimene chidzachitika masiku otsiriza. Loto lanu ndi masomphenya a mtima mwanu pakamwa panu ndi awa. Mfumu Nebukadinezara ankalingalira kunena kuti kodi tsogolo la ufumu lizakhala bwanji. Ndipo anafuna kudziwa. Ndiye Mulungu anampasa chiloto. Chimene sona chiloto anachiwala. Ndi anayamba kuzunguza nacho anthu kuti anthu amululire. Koma lotolo Mulungu anampasa pa cholinga chonena kuti likaonesere za zinthu zimene zikuyenera kudza m'masiku otsiriza. Maufumu amene angabwere. Tiyeni mwachangu tikambirani. Anaona chifano chooneka ngati munthu. Chili ndi magawo 4. Pa magawo 4 zisulo zosiyana-siyana, golidi, silver, blasi, iron. Mapazi ake osakanizika dongo komanso ndi chitsulo. Naye Daniel patatha zaka 40 anaona, iyeyo sanaone chimunthu koma iye anaona zilombo zosiyana-siyana zoopsa zikunduka kuchokera pamadzi ndiye zinampasa nkhawa. Chilombo choyamba chinali mkango. Pamene Nebukadinezara mutu unali wa golide kuyimira ufumu wa Babylon umene amayamba mu zaka za 605. Atatha kuona chimenecho anazaonano pachifuwa pa chifanopa mfumu inaona chisulo cha silver. Uku Daniel anaona chimbalangondo chitanyamula ndithu mafupa atatu mkamwa mwake a munthu. Pachiuno apa anaona chitsulo cha brass, ena amati bronze, ena amati mkuwa muchichewa. Ufumu umene umayimira Greece, umene umayimiridwa ndi nyalugwe amene ni mitu 4. Atatha kuona chimenecho anazaona miyendo. Nebukadinezara munthu chimene choona chicha miyendo ya chitsulo. Miyendo ya chitsulo iyi imayimira ufumu wa Roma. Kwina ku Daniel anaona chilombo choopsa chili ndi nyanga 10. Ndiye kunapezeka kuti ataona nyanga 10 zija kunazaphuka kanyanga kena katangophuka amene pacha kuti pha nyanga zina zitatu zinazulidwa magazi chu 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 chu. Kena kwanazoonano Nebukadinezara mapazi osakanizika dongo ndi chitsulo. Inu sizingasakanizike taisani mukayese kusakaniza. Olo mudati muphome doti pa poto wanu likanganukapo pasanapite nthawi sizingagwire. Sungamatire dongo poto kunena kuti uziphikira sigwira. Pangatalike madzi akamalapo zoti pagunyuka pakanuka naso pambaso kuchucha. Ndetu kuona nena kuti kanyanga kamene nakaona Daniel mu Daniel chapter 7 kanapezeka kunena kuti kanapasidwa kamwa kanapasidwa maso oneka ngati a munthu ndipo kanayankhula zoopsa zonyoza Mulungu. Maufumu onsewa anapita. Babulo adapita, Medo-Persia anapita, Greece anapita, Rome
wachikunja anapita. Lero tili mu divided kingdoms. Inde mafumu amene alomwazika aku Europe. Ndi chifukwa chake timaphunzira kunena kuti Africa anagawidwa. Ndi mafumu akunjawo, ife kuno tili pasi pa Great Britain. So tukumva kunena kuti tili kumapazi, kumapeto kwa chimunthu chimene anachionaku. Nebukadneza anaona mwala osemedwa opanda manja ukubwera kusamenya kumapazi kwakeku. Kumeneku ndikubwera kwa Yesu Khristu. Ndipo Yesu Khristu azakhazikitsa ufumu wake. Ndiye tifuna tikhale ndi chidwi kwambiri pa miyendo iyi imene iliyosakanizika dongo. Indiyo sakanizika dongo, komanso momwemo tikupezamo kunena kuti muli chitsulo. Kuti mphamvu yake ikhala motani. Chifukwa panopa tili nthawi imene yoyo talowa mu New World Order imene zochitika zonse zikulozera ndithu kubwera kwa Yesu Khristu. Ndipo tikuyenera ifeyo kuneneranso. Tikuona Mulungu olungamayo anamuonetsera chinthu ichi Nebukadneza. Atamuonetsera Nebukadneza sizinathere pompo. Papita zaka 40 ulosi wamba kuyiwalika. Nthawi imeneyo Daniel ndoti walowano mu ufumu wachiwiri wa Medo-Persia. Mukuona Mulungu ndokhulupirika. Umboni umene ndokhulupirika ola mukafufuza history ya dziko lapasi zinthu zimene zimukazipeza. Satana amadana ndiwo onse amaphunzira history. Ndicho linga chonena kuti azindikire. Amafuna zibisi azivindikira machimo ake. Amauona mu ufumu umene umayimira chimbalangondo. Ndi anamuonetsa za leopard. Kuzamuonetsa za chirombo choopsa chopanda maonekedwe. Chanyanga 10 Daniel. Ndi Daniel ataona zimenezi anafotokoza kunena kuti koma ine Daniel mzimu wanga unalaswa mkati mwa thupi langa. Ndi masomphenya a mtima mwanga anandivuta. Anafuna kumvetsetsa za chinthu ichi. Koma Mulungu anamuza kuti chani. Tatiye tipite pa Daniel chapter 12. Daniel chapter 12 anayankhidwa zotani. Daniel akufuna kudziwitsitsa ndi kumvetsetsa. Maka zakanyanga kang'ono kameka nali ndi maso ndi pakamwa anayankhidwa kuti chani. Daniel chapter 12 verse 4 akufotokoza kunena kuti koma iwe Daniel tsekera mawu awa. Nukomere chizindikiro buku mpaka nthawi ya chimaliziro. Akuti akomere mawuwo mpaka nthawi ya chimaliziro. Nthawi ya chimaliziro tena kuti ikuyambira pati? Ikuyambira 1844. Ambiri adzathamanga chauko ndi uko. Ndi chidziwiso chisatuluka. Akuti nthawi imene yoyo yachimaliziroyo kuyambira 1844 yo. Ambiri adzathamanga chauko ndi uko. Ndipo chidziwiso chisachuluka. Ndi chifukwa chake zotengera zofoka ngati ife tikukwanitsa kufotokoza zinsinsi izi. Chifukwa chidziwiso chisachuluka. Zinthu sizikuvuta kupeza ndi intaneti. Mukafuna kumvetsetsa na munthu amene amafuna kumvetsetsa za prophecy. Satenga buku lopatulika kukhala lotsekeka koma limakhala lotseguka. Monga tinafotokozera mucha kuti ukatsegula verse ngati sukumva. Monga Yakobo analira kwa Mulungu kunoti sindikusiyani mpaka mundidalitse. Iwenso uzigwada kuti Ambuye sindikusiyani mpaka mundidalitse. Muvumbuluse chinthu ichi kwa ine mpaka ndichimvetsetse. Mulungu azachivumbulusa mwa chinsinsi chake. Tamvetserani. Tikamawerenga kuchokera pa verse 8 akufotokoza za buku lotsekeka ili. Ndinachimva ichi koma osazindikira. Pamenepo ndinati Mbuye wanga, chitsiriziro cha izi nchiyani? Verse 9. Ndipo anati, pita Daniel, pakuti mawuwo atsekedwa nakhomeredwa chizindikiro mpaka nthawi ya chitsiriziro. Mawuwo atsekeka mpaka nthawi ya chitsiriziro. Daniel anafuna amvetsetse koma sakanatha kumvetsetsa chifukwa nthawi yawo magalimoto kunalibeko. Nthawi yawo madrone kunalibeko. Kunalibe smart agriculture. Kunalibe smart science. Kunalibe artificial intelligence. Ufiti unalusa nafike pamene wafika apa. Tazindikirani ichi. Zitsulo zimene Nebukadneza anaziona. Zimakhala zikumachepa mphamvu mene mukuonera ukafika ku chitsiro cha chabechabe. Inde mpaka ukafika ku dongo la chabechabe. Zikutanthauza kunena kuti mufumu wina oli wonsewo
mphamvu zawo ulemerero wawo umanka ukumachepa. Ndifo yake pomasulira lemba pomasulira loto ndana mafotokoza kuti ndipo ufumu ochepa mphamvu udzatenga ufumu wanu, ndipo ufumu ochepa mphamvu udzatenga ufumu wa Medo-Persia, ufumu ochepa mphamvu udzatenga ufumu winawo. Ndifuna ndikuwuzeni kunena kuti utangoti ufumu wa Nebukadineza uli apo chi, wa Roma uli apo chi, amenyane nkhondo Aroma agwa. Koma chifukwa chonena kuti munthu kothera ndi kumapazi, ufumu wa Babulo sudzaonekaso, unapita. Komanso china chimene chikuyimira kuchoka kumutu kumapita kuchoka kumutu kwa chifano chija kafika kuphazi, apart from kuti mphamvu political power imanka nachepa pa ufumu wina uliwonse. Tikuona so kuti chinali chikhalidwe chimanka chikumachepa ndi kumavunda nthawi ikupita. Ndizomvesa chisoni, chinali chikumavunda. Mkango umene Daniel anaona anafolosa nawo pa santima wa munthu. Inu Nebukadineza atu amamva chisoni, anapanga mistake moyo wake, koma amakhuzika, amaopa Mulungu wakumwamba. Koma maufumu mene akupita, Mulungu akumuchotsa pang'ono. Inu tikukhala kumapeto kwa nthawi ya dziko lapansi, tufuna titsimikizirane zimene zozo. Ndi chifukwa chake lero lichikhalidwe chafika povunda. Ndi chifukwa chake tikukhala munyengo zopsa kwambiri zimene anthu fetu kuyenera kusamala ndi kuzindikira ndi kuononera kuti Yesu Khristu asala pang'ono kubwera. Tatiye tipite mwachangu ku Genesis chapter 6. Tufuna tuone pamene dziko lapansi lafika ndi kuti kodi ifeyo monga owerenga tikuyenera kukhala osamala motani. Genesis chapter 6 verse 1. Tufuna tilumikizise ni nyengo imene tikukhala. Tikanatha kukambirana zazikulu zimene zinachitika mu Babulo, mu Medo-Persia, mu Greece, mu Rome, koma tufuna tikhazikike mu Rome. Inde Rome ogawanikayi, osakanizika dongo. Inde momwe muli chitsulo, ndamene tikufuna tionetsetse timvetsetse fani nyengo imene tikudutsa. Genesis chapter 6 verse 1. Ndipo panali pamene anthu anayamba kuchuluka pa dziko, ndi ana akazi anawabadwira iwo. Haleluya! Anthu atayamba kuchuluka pa dziko. Kodino atabwera za umoyo apa sanena kuti overpopulation. Anthu mwachulukitsa. Nthawi ya Nowaso anthu anachulukitsa. Ndi chinachitika ndi chani anthu adachuluka. Ino anthu akachuluka uchimoso machuluka. Mukamakonda kukhala pa mala amene pali anthu zambirimbiri, mungodziwa zonena kuti anthu amene ali ndi ziwanda zambiripo ndi ambiri kusana ndi abwino. Ndi malo opsa kwambiri. Ndi chifukwa chake Mulungu akunena kuti tulukani pakati pawo mukakhale kumbali, kumene muzikakhala ndi nthawi yokumva mawu a Mulungu, osakhala ndi nthawi yophunzira maphunziro a dziko lapansi, ku country living. Azitsogolera ambiri lero kuima nasusa mfundo imene mwaposachedwa tizindikira kunena kuti tikukhala mu Babulo, ndipo ma system a Babulo atipweteka. Tatiye tiwerengeso pa verse 6. Akufotokoza kunena kuti ndipo Yehova anamva chisoni chifukwa anapanga munthu pa dziko lapansi, ndipo anavutika mtima mwake. Zomvesa chisoni nanga. Verse 11. Ndipo dziko lapansi linavunda pamaso pa Mulungu. Dziko lapansi ndipo linadzala ndi chiwawa. Kaya mukutha panga lirete mawuwa akuti kuli overpopulation. Tikawerenga pa verse 11 akunena kuti dziko lapansi linavunda ndipo linadzaza ndi chiwawa. Chiwawa chilipena paliponse masiku ano. Sungamole mwana wako wamkazi kumayenda usiku fa sukudziwa chingachitikire ndi chani. Sitingagone nyumba zosakhoma ngakhale kumudzi kumene umakhoma kumene ifo kuba Afrika pena paliponse chiwawa chilipena paliponse. China chake chikangophonyeka anthu mademo koma kuso kuti umakukwiya kwake kumene kukotani. Zoti kale anthu amatha mwina kupeza kuti apondana mwina phazi ndi kungokhulukirana zimenezo zinatha. Anthu akumalola kutenga mpeni kumbayanza mupanda chifundo. Ndiye muoneno mmene chiwawa chakwerera ndi media. Ndi zimamuvi tu zimene tikumaonera zimene zimatipangisa anthu fe kukhala ndi maganizo okhala ngati achinyama. Taonera nkhondo uko, taonera zachiwerewere uko, basi maganizo umakhala achiwerewere, maganizo ankhondo basi, maganizo okhesa mwazi.
tikukhala munyengo yowawa kwambiri, munyengo yovuta kwambiri, imene anthu sakuona kovuta kukhetsa mwazi wa munthu. Munthu akuphedwa ngati nkhuku mopanda chifundo. Chifukwa cha mawu a Mulungu tinafotokoza pali mayiko ena saloleratu, amalola mpaka kugenda, kuotcha munthu foti wasunga paipo nyumba mwake. Tikukhala masiku ovunda, ndi chifukwa chake pakati pathu anthu afika ponena kuti in science we trust, osati in God. Mulungu afufutika. Kodi Mulungu afufutika nyumba mwanu inu kuti dziko la chilendo ili? Anzathu analira china Daniel ku Babulo kuti zaimba bwanji nyimbo mu dziko la chilendo. Atangofusidwa nyimbo imodzi yokha, rekodi imodzi yokha anakana. Kodi inu mukana mu dziko la chilendo lino? Kapena mupereka mugonekera khosi, tikumangovomereza zina zili zonse zimene Satana wayika? Koma taona ndi pa verse 13 akufotokoza unena kuti ndipo Mulungu anati kwa Nowa, chimaliziro chake cha anthu onse chafika pamaso panga, pakuti dziko lapansi ladzala ndi chiwawa chifukwa cha iwo. Taonani, ndidzawononga iwo pamodzi ndi dziko lapansi. Inu Mulungu kwake sikuwononga, Mulungu wathu sokupha, Mulungu wathu ndi wachifundo. Ndi chifukwa chake anatumiza Yesu Khristu kuzatifera. Yesu Khristu anabadwa mu nthawi ya Roma. Nda asilikali Roma mana anampachika, anapita kumwamba. Dziko silinathe, mwala uwu wapangodya amene amayimira Yesu Khristu umeona ubwera wopanda manja ndikuzagunda mapazi achifanowa sunadze. Tili pamene popo. Ufumu osakanizika, iron ndi clay. Ufumu opsa kwambiri, umene akulakalaka akuyesesa kunena kuti mafumu alumikizane. Ndi chifukwa chake tikufotokozera pamutu onena kuti uyenera iwe kuneneranso. Atiye ndipite ku Chivumbulutso chapter 10. Ku Chivumbulutso chapter 10 tione kunena kuti patapita no zaka zambiri kwambiri, kuchokera nthawi imene Daniel anaona zilombo zosiyana-siyana. Kodi Mulungu anakhalabe chete? Kapena masomphenya akumapeto kwa nthawiyo anampasanso munthu wina? Tatiye ndipite pa Daniel chapter 10, pa Chivumbulutso chapter 10. Pamene tikaonenso kunena kuti Yohane pa chisi cha Patimo, inde Yesu Khristu atabwera koyamba, nabwerera kumwamba, anaona kuti ndisakhale chete. Ulosi ukhoza kuyiwalika, koma ndikuyenera kuwafotokozera. Ndiye chimene chimachitika. Mulungu wathu ndi wabwino inu. Nebukadineza anangona zisulo zosiyana-siyana. Adaona zisulo zosiyana-siyana zinamasulidwa kuti ya ufumu wakuti. Pamene amazaona Daniel anazaona zilombo zosiyana-siyana. Zilombo zichama zifotokozerano momwe onjezera kuti ufumu uyenda chonchi. Patapita nthawi ali ku Medo-Persia, mu Daniel chapter 8, Daniel anaonanso zina. Timamva za nkhosa, timamva za tonde, ndiye kena kuti mazangonano kanyanga kakang'ono. Ndoti maufumu aja amankanachepa. Mukawerenganso Daniel chapter 11, timaonapo za mafumu anayi. Kenako mfumu yayikulu imene imayimira Alexander the Great amene analamulira ku Greece. Kenako timazamva mfumu yakumpoto, kenako kubwera kwa Yesu Khristu. Mfumu yakumpoto iyi imene kuzionesera ngati iye ndi kumpoto, fa kumpoto ndi kumene kumakhala Mulungu wathu. Mfumu yakumpoto iyi sikuyimira Yesu Khristu, ikuyimira ulamuliro wa Papa umene uli kumapazi uku. Ndamvetserani pa Chivumbulutso chapter 10 tikuyenera kuphunzira za mawu awa chifukwa chani. Daniel musaiwale pa Daniel chapter 12 anamuzoti atsekere, sangamvetsese chifukwa zinthu zindi za nthaya kumapeto. Ndiye kumapeto kokuti afika, kodi Mulungu anakhalabe chete kuti zinthu zizikhale zotsekeka anthu asamve? Anthutu adamva. Daniel chapter 10 verse 1 akufotokoza unena kuti ndipo ndinaona mngelo wina olimba ali kutsika kumwamba, wovala mtambo ndi utawaleza pamutu pake, ndi nkhope yake ngati dzuwa, ndi mapazi yake ngati mizati ya moto. Ndipo anali nako m'dzanja lake kabuku kofunyulula, ndipo anaponda nalo phazi lake lamanja pa nyanja.
ndi lamanzere pa mtunda, nafuwula ndi mawu akulu monga ngati mkango obangula. Ndipo pamene anafuwula, mabingu asanu ndi awiri analankhula mawu awo. Haleluya! Ngelo amene anamuona apa okhala nawo maonekedwe opsa, ovala mtambo, utawaleza pamutu pake, nkhope yake ikuwala ngati dzuwa, mapazi ake akuoneka ngati moto, ndi Yesu Khristu. Anamuona atanyamula kabuku, ataponda pa nyanja. Akuti phazi lake lamanja linaponda pa nyanja, phazi lake lina linaponda lakumanzere, linaponda pa mtunda. Mapaziwa akanatha kuwaponda mbali imodzi, koma anaponda konse. Chifukwa iye ndiye olenga, analenga kumwamba ndi dziko lapansi, nyanja ndi zonse zokhala m'menemo, kusonyeza dominion, kusonyeza ulamuliro umene anali nawo wa dziko lonse lapansi. Ndi kuti ulosi umene anaufunyululawo, unali otsegulawo, unali woyenera dziko lonse lapansi. Akufotokoza kunena kuti ndipo lamanzere mtunda, verse 2, ndipo anali nako m'dzanja lake kabuku kofunyulula. Kanali kabukuko kofunyulula. Verse 6 akutifotokozera kuti chani pa chapter chomwechi cha Chivumbulutso chapter 10 verse 6 akufotokoza, nalumbira kutchula iye amene ali ndi moyo ku nthawi za nthawi. Ndi Mulungu yekha amene analenga mwamba ndi zinthu zilipo momwemo, ndi dziko lapansi ndi zinthu zili momwemo, ndi nyanja ndi zinthu zili momwemo, kuti sipadzakhalanso nthawi. Haleluya! Sipadzakhalanso nthawi. Time will be no longer. Palibenso ulosi wina umene ukubwera beyond 1844 utitsimikizira kunena kuti kubweranso chinthu china kapena ufumu wina. Ufumu uwu ndomalizira, ndi chifukwa chake pa Mateyu 24 nafika kunena kuti zinthu izi zonse zidzafika pochitika mu m'bado uno, mu m'bado umene Yesu Khristu anabadwa, inde mu m'bado wa Chiroma. Kumbuyo kwa Babulo kunali maufumu osiyanasiyana. Mtundu wa Israeli umazindikirika monga ngati dziko la lonjezano, mtundu osankhika, koma chifukwa cha kusamvera kwawo anawalanda chimenechi, anachika mu Israeli wa spiritual Israeli wa uzimu. Ni chifukwa chake kuno ku Malawi ife tikudziwa ndife ana Abrahamu mwachikhulupiriro, ndife Aisraeli, ndife m'bado osankhikawo, inde oyitanidwa, osankhikawo, okhulupirikawo, ndi amene akupanga gulu la ana a Mulungu. Pamene mukumva kuitana chonchi inuyo, muwesese mukhale osankhika. Mayeso a dziko lapansi anthu amakhoza ambiri, ndipo amakhala anthu ena mama wasankha, ndipo amakhala anthu ena posankhikapo amene ngakhala okhulupirika maphunziro kuti azachite bwino maphunziro a dziko lapansi. Ndi chimozimozinso ulendo wopita kumwamba, kuyitanira ndi kwa wina aliyense. Yesu watsegula manja ake akuyitanira wina aliyense kuti bwerani, idzani kwa ine mudzamwe madzi a moyo, ndipo mwa inu mudzatuluka mtsinje wa moyo umene udzafikira pena paliponse. Mudzaonetsera zipatso za Mzimu Woyera, ndipo mphatso za Mzimu Woyera zidzakutsatirani. Yesu akuti idzani kwa ine. Tamvetserani. Kwa iye amene ali ndi udindo wa dziko lonse lapansi, akufotokoza kuti chani verse 6, komatu masiku amawu angelo wachisanu ndi chiwiri, mmene iye adzayamba kuomba, pamenepo padzatsirizika chinsinsi cha Mulungu, monga analalikira kwa akapolo a aneneri. Ndi angelo 7 wokha, palibe angelo 8. Angelo 6 malipenga awo anaomba kale. Monga tinaonera phunziro ladzulo kuti imfambo yako ili kuti kwatsala lipenga limodzi, lipenga lotsiriza, limene likangolira olungama akhala chilungamire, ochimwa akhala ochimwa, palibenso kulapa. Yesu Khristu akhala kutuluka mchipinda chopatulikitsacho, chimene chiweruzo chofufuza chikuchitika chili mkati. Lero munthu akafa rekodi yake imalembedweratu kumwamba. Kulibe purgatorio, kulibe kumupembedzera ziphunzitso za mitsinje ya ku Babulo zimene chinjoka chinalavula mu mpingo kugwedeza mpingo wina uliwonse, koma kambewu
kampingo woona umene ukupezeka pa Daniel chapter 12 verse 1 kadzalimba sikazagwedezeka, kazakhala kukhazikika pa mwala umene uli Yesu Khristu, mwala wa pangodya. Chikhulupiriro chanu inu muchike mwa Yesu Khristu, ndikuti pamene akubwera mu ufumu wake adzakupezeni muli olungama inu. Pamene mpingo zikulumikizana, inuyo musankhe kukhala akhola lake la Yehova. Tamvetserani kuchoka pa verse 10 verse 11 pamene pakuchokera mutu wathu onena kuti uyenera iwe kunenera, chifukwa pali zinthu zina zimene sizinachitike, zimene zikuyenera kuchitika. Ndi chifukwa chake uthenga uku kuti fika nthawi ino kuti utichenjeze tidziwe kunena kuti kodi tiyenda muziti. Osangofuna kupangidwa profesai ku 2063 tizakhala pa ufulu. Tinaona natinamiza ife Vision 2020 tinkaimba, koma Vision 2020 natibweretsera COVID. Musayembekeze mtendere wina uliwonse mu dziko lapansi. Tatiyeni tiwerenge limodzi pa verse 10 ya Chivumbulutso chapter 10 pamene akufotokoza kunena kuti ndipo ndinatenga kabuku m'dzanja la mngelo ndipo ndinakadya, ndipo kanali mkamwa mwanga kozuna ngati uchi. Ndipo pamene ndinakadya mimba mwanga mudawawa. Inu choonadi ukachimva mimba mumawawa, ukazindikira kunena kuti kodi Sabata si Sunday koma ndi Sabata ndi Saturday, umamva kuwawa. Ukazindikira kunena kuti Mulungu amadana ndi zachiwerewere, umamva kuwawa, umamva kuotcha zimawawa mimba. Ukamva kuti zokudya Mulungu anayika malire kuti udye izi usadye, mimba mumawawa. Choonadi chikafika chimabweresa disappointment, chimabweresa kulekanitsa, separation, kukusiyanisa iweyo ndi za dziko lapansi, kukusiyanisa kuzilakolako za thupi zimene unazigwiritsitsa ndi kuzitsata. Tamvetserani verse 11. Ndipo ananena nane, uyenera iwe kuneneranso pa anthu ndi mitundu ndi manenedwe ndi mafumu ambiri. Tikukhala kumapeto ambiri ya dziko lapansi kumene posachedwa Yesu Khristu abwera. Taonani pamene timaona Daniel chapter 7 kuti maufumu a dziko lapansi anaonetsedwa ndi zilombo zosiyana-siyana. Komanso tikawerenga ngakhale ku Chivumbulutso chapter 13 timaonapo za chinjoka, timaonapo za nkhosa, koma nkhosa ikutulusa zimawu ngati za njoka imene imayimira America, imene itatenge mbali yayikulu mu New World Order. Mapazi athu alowa mu New World Order akuti welcome to New World Order. Katuni anamutulusa anthu oyipawo, anamuyika pasogolo Donald Trump, pambuyo pali Putin, pambuyo pakepo timaonapo pali uyu waku China, waku North Korea kusonyeza zonena kuti anthu amenewa ndi amene akulitengera dziko lapansi kufika kumapeto. Nkhondo, chiwawa, chivundi chikhala chili pakati pathu pamene Yesu Khristu akubwera. Tazindikirani pamene tikuona zilombo zosiyana-siyana chokomananga bwanji. Tikawerenga kuchokera pa Yohane chapter 1, Yesu Khristu akumuonesa ngati mwana wa nkhosa. Haleluya. Sanamuonetse ngati mkango. Inde amafula amabuma ngati mkango, amabula ngati mkango. Ndi mkango wa Yuda kwa ife opulumutsidwa. Koma chifano icho mutu wake unali wa mkango, koma mkango wake wa dziko lapansi. Ndipo Satana kumfotokoza kuti ndi mkango obuma akuyenda akungobumatu. Koma tazindikirani mkango wa Yuda ndi mwana wa nkhosa. Yohane chapter 10 tuwerenge limodzi. Yohane chapter 1. Mwana wa nkhosa amene anaperekedwa ngati nsembe ku dziko lapansi, ameneyo ndi chizindikiro cha ife ana a Mulungu. Tikuyenera kukhala ofatsa ngati nkhosa, chifukwa mwana wa nkhosayo wayenera kulandira ulemu ndi matamando. 1 Yohane chapter 1 verse 26. Yohane Mbatizi anaperekera umboni za Yesu Khristu amene iyeyo ali mwana wa nkhosa operekedwa kuyambira chipango cha dziko lapansi. Yohane chapter 1 verse 26 tikuwerenga, ndipo mawu kunena kuti mawu ake anaona Yesu ali mkudza kwa iye, nanena, onani mwana wa nkhosa wa Mulungu amene achotsa tchimo lake la dziko lapansi. Haleluya.
Yesu Kristu akufuna achose tchimo la dziko lapansi. Pamene ulosi wa dziko lapansi wafika kumapeto, kumene dziko inde ndi mpingo zokulumikizana. Tikukhala mu nyengo zoopsa kwambiri zimene ife tikuyenera kuzindikira ndi kuyenera kutsegula maso athu. Taonani Yesu Kristu analolera kukhala nomaonekedwe a mwana wankhosa. Inu mkango ndi nkhosa sizingakhalire limodzi. Chimbalangondo ndi nkhosa sizingakhalire limodzi. Nyalugwe ndi nkhosa iyi ithedwa. Koma nkhosa imeneyi ndi imene ili nawo makii ayimfa ndithu ndi manda. Nkhosa imeneyi ndi imene moyo wa wina aliyense yasungidwa. Ndi mwala wapangodyawo umene pakugwa udzagwetsa fano, udzaphwanya mayiko onse. Ndipo chochitikacho chizachitika. Ndifuna ndiwerenge nanu chinthu ichi pa Daniel chapter 2 pompacha, pamene tinali pacha, pamene tikupita kumapeto kwa utumiki wathu. Daniel chapter 2 verse 44. Daniel chapter 2 verse 44 lemba likuti chani? Daniel chapter 2 verse 44 akutifotokozera kunena kuti, ndipo masiku amafumu aja Mulungu wakumwamba adzayika ufumu woti sudzaonongeka nthawi zonse, ndi ulamuliro wake sudzasiyiridwa mtundu wina wa anthu, koma udzaphwanya ndi kutha maufumu awo onse. Mulungu wathu ndi Mulungu wokhulupirika ine, amene akufotokoza kunena kuti atatha masiku awo, masiku a mafumuwo, New World Order itadusa, Yesu Kristu adzakhazikitsa ufumu wake umene sudzasunthidwa. Tatiyeni tiwerenge pa 2 Timoteyo chapter 3. 2 Timoteyo chapter 3 timaonapo zoopsa zimene zikuyenera kudza masiku otsiriza. 2 Timoteyo chapter 3 tiyambira chapter 5. Tatsimikizika kunena kuti pali overpopulation, ndi chifukwa choti anthu tadzadza m'dziko lapansi, chivundi chadzadza, chiwawa chadzadza. Zina zimene zadzadza ndi chani? Ndi chifukwa chake tikuona LGBTQ. Mu 2021 Papa Francis anafotokoza kunena mu Katolika sitingalole ma homosexuals. LGBTQ ndi chimo. Koma mu chaka cha 2023 Papa yemweyo anayima nafotokoza kunena kuti tiye tiziwadalisa, munthu akhoza kusankha munthu amene akumufuna. Takumbukirani tinakambirana pano kuchokera mu zolembera za kusatanikiko kunena kuti amafotokoza kunena kuti Satana kungofuna kuti niyo muzikhala ndi fani. Kanga mukamatsana nazo zinthu za munthu wina, zoyipa za munthu wina, zisamakuwaweni, musiyeni achite, ndipo musakwiye. Ndi mfundo za Satana zimenezo. Mfundo zosafuna kuti choonadi chilalikidwe, kwake ndi kupondereza ndi kuphwanya zonse zoyikika za Yehova. 2 Timoteyo chapter 3. Zimadzi zimene chinjoka zinavula, zimene zadusa zafikira miyanda yosiyana ndipo makachisi akokoloka, ndi zina mwa izo ndi ziti. Tikanakonda tikanawerenga kuyambira verse 1 koma tifuna tikuyambira verse 5. Verse 5 akufotokoza kunena kuti akukhala nawo maonekedwe achipembedzo, koma mphamvu yake adayikana. Kwa iwonso udzipatule, ili ndi chenjezo lotsiriza ndithu, chisomo chikupita kumapeto. Satana kanthawi kamuchepera, pompano lipenga lotsiriza limveka, mavuto aoneka. Akuti ali nawo maonekedwe achipembedzo, koma mphamvu yake anayikana. Kukula kwanga kose tinkamva kunena kuti kumakhala mapemphero a azimayi, koma mpingo wa Mulungu sumapezekako. Koma chaka chathachi azitsogoleri a mipingo ina yopemphera Sabata anakapezeka pakati pa mapemphero a azimayi in the name of ecumenical. Ali nawo maonekedwe achipembedzo, koma mphamvu yake anayikana. Amatchula Yesu Luka 7 pamene Yesu akubwera adzafika powuzidwa kuti sindinakudziwani.
Inutu muzipembedzo zina zimene mulizi zimene maziko ake si Bible, maziko ake ndi zikhalidwe za dziko lapansi. Inde maziko ake ndi apapa, inde ababa, inde ameja profeti, ameja wani. Tasindikirani kunena kuti mukumwa ndithu madzi akubabulo, ziphunzitso zakubabulo zoononga zakupha. Zindikirani kunena kuti tikukhala kumapeto kumene Satana akufuna kulumikiza mwala ndi chitsulo, mwala kuyimira ma political powers, dongo kuyimira zipembedzo. Lero likwafika kumalawi kunoko chaka chatha uku mwana wa Chakwera watulusa buku lake lonena kuti the church and state are married, are now happily married. Pa nation inatuluka news imene kwa mene mungafune ndikutumizirani muione, are happily married. Kulemba buku ndipo Achakwera napita ukalipangani veo buku limene lili Malawi munomo. Akuti aboma ndachipembeza kwenda kugwirira ntchito limodzi. Ndipo nthawi ya COVID chimene chichinaonekeka kwambiri pano ndi nkhani za chilengedwe zati kukonza chilengedwe pamene tikuziwa zoti mwala watsala pang'ono kuzamenya moti uthenga umene ungalayikidwe ku dziko lonse lapansi kuti konzani mitima yanu, konzani njira zanu, Yesu Khristu akubwera monga Yohana analalikira. Koma tikonze chilengedwe ndevi ndalama ndezi ma workshop. Tonse amene kulalikira choona dichi tikuoneka anthu oyipa. Tamvetserani cholembera china chochokera komwe uko kwanza tuwo amene amakhulupirira zachitayiko zimenezi akufotokoza. Ndiwerenga mu Chizungu mu buku lolemba kuti A New Inquisition imene inalembedwa mu 1989. Koma kola amene mukumvetsera chinthu ichi muzaka za ma 1989-1990 kunali nkhondo pakati pa Russia ndi America. Itatha nkhondo yachiwiri, before nkhondo yachiwiri kunali ma world superpowers awiri, Great Britain, mafumu 10 aja analibe ndi mphamvu zawo ku Europe. Koma itachitika nkhondo yachiwiri, chuma chawo chinasokonekera. Britain, Europe anathira pamenepo. Ndiye kunasalano amuna awiri awa, Soviet Union, America. Mu 1990 nayo Soviet Union, Russia nayo so inagwa, communist inagwa party. Ndikuno kunalwana na democracy. America inalowa. Mene ulosi achina Ellen White amaunenera kunena kuti America ndimene zathandizire dziko lonse lapansi kuti lipembedze fano losema anthu akaona ngati zaboza fuka America analibe mphamvu ma 1844. Koma mu chaka cha 1990 zinakwaniritsidwa izi. Ndetamvetserani cholembera chimene chinatulusidwa 1989 zaka 36 zapitaso, almost 36 zimene zapitaso. Akufotokoza kunena kuti simply stated, ADRA argues that we will not be able to attain world peace until we attain cultural unity. Akuti ndizosatheka ifeyo kunena kuti tikhale ndi mtendere mpaka na chikhalidwe chathu chitalumikizana, alichilumikizana motani. But ADRA argues that there is only one obstacle to this unity, Christianity. Akuti pali chikhomo chimodzi, Chikristu, ndi chimene chikulepheresa dziko lonse kuti liyanjane. Sa Chisilamu, si Mahindu, sa ku China, si anthu osapembedza amene akulepheretsa, koma Chikristu. Chifukwa chani Chikristu chikuyenera kulepheretsa zinthu zimenezi? ADRA's point is simple. Christianity claims supernatural knowledge. Ndikumva kukoma kati mwanga kuti Chikristu chimakhala nazo mphamvu zoposa maulamuliro a dziko lapansi. Ndinoposa alamuliro a dziko lapansi. Tinawerenga ndithu kuchokera mu Masalimo 1:13 kunena kuti mkamwa mwana musachuluka mawu amphamvu onenera otsutsana ndi tchimo. Tazindikirani akufotokoza kunena kuti and divine revelation. Kodi vumbulutso ili ndi la munthu ili? Vumbulutso ili tulabwera mwa Mzimu Woyera sikufuna kwanga ayi. Kuti zinthu zonsezi zivumbuluke ndi chifukwa chonena kuti Mulungu anachika mwa aneneri yake nachiulula. Aneneri yake ndikukhala pasi ndikuwerenga. Inde ngakhale zaka 40 zimene ndikukuwuzani kuti Nebukadineza ataona loto
Panatenga almost zaka 40 kuti Daniel aone loto. Sindinagugule pa internet pena paliponse. Koma kupyolera mu zaka zimene zinasindikizikako, calculator yanga yandithandiza kuwerengera kuti panapita almost zaka 40 kusiyana kwa zinthu izi. Ophunzira Bible wina aliyense Mulungu amampasa nzeru. Ndikuti chinthu ichi chiyende chonchi. Supernatural knowledge, divine revelation. Kuti niyo mukhale ndi vumbuluso lopatulidwa chokera kumwamba. Musowekera kumwa mitsinje ya moyo yolonjezedwayo, imene Yesu anayilonjeza kwa ana ake pa Yohane chapter 7 verse 38. Kuti izatuluka mkati mwanu, ndipo mwa inu muzatuluka choyera chopatulika cha mphamvu chimene ngakhale maufumu a dziko lapansi sangachidzutse. Ngakhale nzeru ya dziko lapansi idabwa nacho kunena kuti ichi chatheka bwanji kutuluka mkamwa mwa munthu ameneyi. Tamvetserani. Akunena kuti this divine revelation that is divisive and not open to rational debate should not be tolerated. Posachedwa abale wanga amene kuli okhulupirira. Zindikira kunena kuti chikhulupiriro chimene wachigwiritsa chenichenicho cha Yesu Khristucho pompano sachipanga tolerate. Ma Freemason awa afika pofotokoza kunena kuti tilandire world unity pafunikira kukhetsa mwazi. Pafunikira kukhetsa mwazi. Pa Daniel chapter 3 Nebukadnezar anayika chifano cha golidi chose kutsempana ndi vumbuluso la Yehova. Vumbuluso limene anafika polivomereza kunena kuti Daniel, Mulungu wako ndi Mulungu wa milungu, mfumu ya mfumu amene wakupasa ichi. Ndipo mu Babulo Mose anthu osapembedze. Satana ankangomuona kubati dikira mawa ndikupezanso ndikupasa kukula mtima. Panangopita zaka zochepa anazipangira chifano chonse cha golide. Kunena kuti iye azalamulira mpaka kumapeto. Koma Nebukadnezar ali kuti kulibe. Ulosi unakwaniritsidwa. Lero tizilimbana ndi omwe akatolika papawa. Chifukwa ufumu wawo ndo umene uli wamphamvu. Koma zindikirani mwala umene ukubwerawo. Sitikudziwa kunena kuti kodi meto yake ndi anthu wanji. Koma meto yake ndi yamphamvu yokwanisa kuswa chisulo. Meto yake ndi yamphamvu yokwanisa kuswa inde ngakhale blasi. Meto yake ndi yamphamvu yokwanisa kunyekesa silver ndi golide. Ndiye Yesu Khristu. Pamene akubwera kuzaphwanya masystem onse a dziko lapansi, iniyo muzakhala muli mbali ya ndani. Muzakhala muli mbali ya chitsulo, indi mbali ya Roma. Ndi ziphunzitso zake zimene zili zochokera mkamwa mwa chinjoka. Chifukwa mphamvu yake ndochoka kwa chinjoka. Tiwerengere limodzi. Robert Mueller nayenso Freemason wina analemba chinthu ichi chimene chochokera m'buku lonena kuti New Genesis. Mumvetsera kufotokoza kunena kuti the world's major religions must speed up dramatically their ecumenical movement. Ndichifukwa pang'ono mukumamva kunena kuti atsogolera mipingo akumana ndi atsogolera boma. Mpaka na Malawi muno muli public malichani paki kaya ndaiwala kuti matazani. Koma ndikagulu kamene kamayimirira ndikaboma. Komanso komweko muli azibusa amene amakhala ndi say mu zonse zimene zimakambidwa mu parliament. Sizimayenera kukhala choncho. Mpingo ndi boma sizimayenera kuyendera limodzi. Pamene Nebukadnezar anayika chifano chonse nakachiyamika, anazika pa mpando wa Mulungu nafuna kupembedzedwa. Lero chuma chikugwachi taonani pa news inuyo amene mtengo wa golide ukukwera. Talowaso mu golden age ena munamva ndikukamba mulaliki wambuyo mukunena kuti talowa mu golden age imene olemera kuthamanga kubaka gula golide kuti asungebe ulemerero wawo. Koma tazindikirani chuma chawo pompa anachita ya munsewu chikhala chopanda pake chikhala chovunda. Ulosi uwu ukwanisidwa olomukagamire maphunziro kuti mufuna mukwere muzakhale maudindo muzakhale ma CEO ma president. Zindikirani ndizopanda ntchito ndi za dziko lapansi. Mwanji mukagamire Yesu Khristu kukhala mbuye ndi mpulumutsi wanu. Mutenge iyeyo kukhala chishango chanu amene mwalo wake ndi wamphamvu okwanisa kuthana ndi maufumu a dziko lapansi. Ndi akufotokoza kunena kuti anthu akwenera kulumikizana. Pakulumikizana pakuti chani? And recognize the unity of their objectives in the diversity of their cards. Ati cards. Cards ameneyu ndi CULTS. Mwina machulidwa ndivuta pronunciation. Koma mawu ake ndi amenewo ati timagulu timene timakhulupirira mfundo zina zake ndipo safuna kususika. Amachula kuti ni makati.
Ndiye tamvetserani. My religion, right or wrong, and my nation, right or wrong, must be abandoned forever in the planetary age. This is new world order. Akuti chipembedzo cha inuyo kandi cholondola kandi choona, kama pemphera la sabata kandi cholondola mechi cholondola mukuyenera muchipange abandon mu dziko limene tikulowa. Ka dziko lanu ndi limene lili kupanga zinthu zolondola. Dziko la Israeli limasunga be sabata mpaka na lero muchiyuda mwaomo, ngakhala mamkana be Mesiya amakwambekeza be Mesiya abwere. Akuyenera apanga abandon zonse in their planetary age. Tamvetserani zimene ananena Alice A. Bailey, amene ndi ananena bomba lalikulu. Mvetserani ndiwerengereni. Ananena kuti mu buku lolemba kuti World Goodwill Letter, analemba kunena kuti the day is dawning, tsiku likufika, when all religions will be regarded as emanating from one great spiritual source. Ulosiwa kwanisidwa mu chaka chino cha 2024. Anzanga amene muli pa WhatsApp group tigawana zithuzi. Papa Francis wafika pofotokoza kunena kuti zikhulupiriro zonse ndizotitsogolera kwa Yesu, kwa Yehova. Palibe chipembedzo chimene chija chikulu kapena champhamvu kuposa chinzake. Panali Ayuda pamenepo, panali Mahindu, panali Abahai Fefi, panali Asataniki, panali Ma-atheisti, panali Ascience. Onsewa kuti zipembedzo zonsezo ndizowasogolera kwa Mulungu. World religion yakhazikika ndithu pansi pa Papa Francis, chifukwa iyeyo anatengedwa kunena kuti ndi chaplain wa United Nations. Tili ndi United Nations, koma maiko osiyana muzochitika. Amakhala pansi kupanga spendi vindalama, inde banali kuunga. COP29 ikhale kuyambika pompano mu November muno. Azikambirana mfundo ngati akugwirizana. Akamatuluka pa khomo wine sai wagwira mfundo yakwawo. Chipwirikiti basi chisokonekero sizizalumikizana so izi kutaya nthawi. Koma tamvetserani. Akufotokoza kunena kuti ma efforts awo akuyenera kufika patsogolo, ndipo ndizona panopa mpingo unkutenga mphamvu. Ngakhale adzitsogoleri a dziko pamaso pa Papa kumafika pothunthumira. Wakwaniritsidwa ndalulo siu. Machalichi onse alumikizana, agwirizana, amvana chinthu chimodzi. Ndakufotokoza kunena kuti all will be seen as unitedly providing the one route out of which the universal world religion will inevitably emerge. Akuti onse azaoneka ali pamodzi. Chivumbulutso chapter 17. Akuti onse anali mtima umodzi napereka mphamvu zawo kwa chilombo. Ma president wonse odakhala wamphamvu bwanji. Putin, Trump, iyayi wina uja Macron, kaya ndanuyu Netanyahu wa ku Israel, kaya Chakwera. Wanthawi imene yoyo azafika opereka maufumu awo kumpando wa chipapa, pompano katolika alamulira. Koma ulamuliro wake ndi wachitsulo okupha, opondereza, oyankhula za mwano, otsutsana ndi china chilichonse choyera cha Yehova. Tamvetserani. Alice A. Bailey, kanitsikana kakusatanikaka, kanalembaso zotani. Mu New Dawning yawoyo, mbanda kucha wawo analemba zotani. Analemba kuti, then there will be neither Christian nor heathen. Akuti sipazakhala Mkristu kapena wachikunja. Hallelujah. Kande anthu azakhala chani kaya. Koma ine ndifuna ndizakhalebe Mkristu. Neither Jew nor Gentile. Kulibe Myuda kapena Gentile. Mwaonatu koba nayeso Satana mpaka nalera kukopera bemavesi. But simply one great body of believers. Ati basi chigulu cha anthu amozi okhulupirira, gathered out of all the current religions. All the current religions. Wina kozonena kuti ndimafuna panga chisankho cholowa mpingo wa Mulungu koma sindipanga somesa makachisalumikizana. Nthawi yake sinakwane. Ino ndi nthawi nena kuti khaidwe lisundike. Chifukwa pali ziphunzitso zina mwina zimene sindingathe kufotokozerana pa
gulu chonchi timafotokozerana nzipinda za makachisimo zimene zili zozama zimene zili zoyenera kuti zitithandizire kukula mu chikhulupiriro chathu. Monga tinafotokozerana dzulo dzana kunena kuti mbewu yosathiridwa imafa. Ndi chimozimozi munthu amene sapezeka pamene palo olungama. Aheberi chapter 10 verse 25. Musaleke kulunkumana kwanu pamodzi. Mbewu imene sakuthiridwa imafa. Ukapita pamaso pa anthu amene akuphunzira choonadi Bible mene ili umaphunzira zinthu zambiri. Si zonse zimene mungazimve pa social media. Ngati muli ndi chipembedzo chongodalira kuti akuti alalipira pa social media muzozo nena kuti mukhoza kusocheretsedwa. Koma mukuyenera kupezeka pagulu pa anthu amene alokhulupirira. Bible lanu taziwerengani panokha inu. Akufotokoza kuti sipazakhala mkhristu sipazakhala heathen. Nyengo yowawa imene dziko lapansi lifike. Pamene dziko lapansi likusonkhanitsa dziko. Ndipo ndakhudzika kwambiri ndi news ya dzulo. Papa wafika ku America. Ndafotokoza kunena kuti ndiwerenge news yomene ili mchizungumo kuti okumva amve. Chimene Papa wanena. Anena kuti Pope travels to the heart of Europe to appeal for peace and to boost his dwindling flock. Akuti wapita ku Europe kuntima wa Europe kadziko kamene kali mtima wa Europe. Kunkhosa zake zimene zili zofoka. Kodi inu tate wanu ndi Papa. Yohane chapter 10 akuti chani. Nkhosa zanga ndili nazo. Ndipo ndikaziyitana zidzamva. Kodi inuyo mukumva kuitana kwa Yesu Kristu lero lino? Kodi mukufuna kuntenga Yesu kukhala mbuye ndi mpulumutsi wanu? Tatiye ndiwerengere limodzi. Yohane chapter 10. Yohane chapter 10 pakufotokozedwa malo amphamvu. Pamene dziko lonse pamene Papa kuliona dziko le akumaliona pamwamba iye nkumaziona pamwamba monga Nebukadineza. Ndikumakayenda tumakapanga appeal kwa dwindling flock. Kunkhosa zake zimene zili zofoka zimene zikuchepa kuzilimbitsa. Kodi inuyo chilimbikiso chanu chikuchokera kuti? Mapemphero anu ndi olembedwa. Nyengo zimatutumusazi muzipemphera mapemphero olembedwa manovena inde rozari. Mulungu atithandize tichitire chifundo chifukwa tikukhala mu dziko latsoka. Yohane chapter 10 verse 16 akutifotokozera kunena kuti nkhosa zanga ndili nazo. Chapter 10 verse 16 akufotokoza monena kuti ndipo nkhosa zina ndili nazo zimene sizili za khola ili. Izinso ndiyenera kuzitenga ndipo zizamva mawu anga ndipo zidzakhala gulu limodzi mbusa mmodzi. Haleluya, mbusa mmodzi gulu limodzi. Inu Mulungu Yesu Kristu akusonkhanitsa olungama ake kuchokera kumphepo zonse zinayi za dziko lapansi munchoonadi. Bible ili ndimene ili mundima wa dziko lapansi. Pamene mapazi athu alowa mu new world order, ma system onse akhala ali nkata kuchitika smartphone, digital ID. Zonse zikhala zikulamulira ndi bank account ndi zimene zikhale zikulamulira umo. Pamene dziko lapansi likufuna likhale ndi banja limodzi, pasakhale mkhristu, pasakhale heathen. Kodi inuyo musankha kukhala chani? Chifukwa tikuona pa mpingo wa ku Laodikaya, lonjezo la mpingo wa number 6 ku mpingo wa Laodikaya linafotokoza kunena kuti ngelo wa number 7 kunena kuti ukanakhala chifukwa yonena kuti ndiwe otentha chabe, ukanakhala otcha kapena ozizira zinali bwino. Mwefa yoti ndiwe otentha chabe ndizakulavula mkamwa mwanga kundichititsa nzeru. Chikhristu chapano ndicho chititsa nzeru. Anthu angokhala nawo maonekedwe achipembedzo koma mphamvu yake anayikana. Tikukhala masiku opsa dziko lapansi. Tikuyenera kukonza njira zathu ndi kumutenga Yesu Kristu kukhala mbuye ndi mpulumutsi wathu. Tamvetserani kuchokera pa Yohane chapter 12 verse 26 verse 3 imene tamalizira mu tsiku la lero. Verse 26. Yohane chapter 12 verse 26 akufotokoza kunena kuti ngati wina anditumikira ine anditsate. Condition yake ndi mosi. Ngati niyo mumamtumikira Yesu Kristu, mukuyenera kumutsata. Siyani kulondola mpingo, siyani kulondola maprofeti, siyani kulondola papa, siyani kulondola shehe kapena wina aliyense amene amoneka wamphamvu ka imamu wa mtundu wanji. Koma londerani Yesu Kristu. Ndipo kumene kuli ine, komwekonso kuzakhala mtumiki wanga.
kumene kuli iyeyo Ambuyeyo komweko kuzakhala mtumiki wake. Mungakaya yake Yesu Kristo azatibisa. Inde ngakhale pamene chisauso chitafike popsa kwambiri Yesu Kristo asanabwere. Pamene fano likhale lionetsere ukwiyo aliponetse mkwiyo wake ku dziko lapansi. Koma mungakaya yake Yesu Kristo azatibisa. Tizabisala ife mwa Yesu Kristo. Akutifotokozera kunena kuti ngati wina anditumikira ine, Atate adzamuchitira ulemu iyeyo. Haleluya. Sankhani inu kumutumikira Mulungu lero mukanali ndi moyo. Mulungu azakuchitirani ulemu inu. Tizalandira mphoto ife chifukwa chakulalikira uthenga, kuchenjeza dziko lapansi kunena kuti kuli mitsinje ya Babulo imene kuyenda. Komanso nthawi yomweyo kuli mtsinje wa moyo umene Mzimu Woyera akupereka pa thupi lina lililonse limene azipereka, limene lavomereza kunena kuti inde Ambuye ndinenera. Uyenera iwe kunenera. Ndiye uthenga wa tsiku la lero umene timakambirana. Mwavomereza kunenera kodi? Mukufuna mphamvu kodi? Mzimu Woyera alipo. Tipemphera pemphero lopempha Mzimu Woyera kuti atidzadze natidzaza ni mitsinje yake ya moyo. Ndikuti ponse pamene tikayenda tikalalikire za choonadichi. Titseke maso tipemphere. Oyera oyera Atate wathu okonda amene kokhala kwanu ndikumwamba, nthawi ino tikupereka moyo wathu m'manja mwanu, kufusa lonjezano la Mzimu Woyera. Ipo timene mu nthawi yake ya masika tikuyenera kuzapempha Mzimu Woyera. Ife tikupempha Mzimu Woyera kuti tikhale mboni zanu ku dziko lapansi. Mutichotsere mantha ndi kuti tikanene choletsedwa ndi dziko lapansicho. Pamene dziko lapansi likulumikizana kupanga chipembedzo chopanda chikhulupiriro, inde chipembedzo chokhazikika pa maziko a Satana, chinjoka diabolos, ife tikupempha kuti maziko athu akakhale mwa inu. Atate, monga mwalino twine aliyense amene azakutumikirani, Atate wanu azamuchitira ulemu. Tikupempha adu Mulungu wathu mulemekeze mwana wathu. Pempha landirani kupempha kwathu, khululukirani machimo athu, ndi kuti mutigwiritse ntchito pamene dziko lapansi likupita kumapeto. Tipange chisankho chokusankhani inu Yesu. Pamene mukubwera muzatipeze ife tili olungama, opanda kususika kwina kulikonse. Tapempha zonsezi pyera mu dzina lanu Yesu Kristo. Amen. Kufikira tsiku linanso Mulungu akudalitseni. Tsiku lina tidzaona kunena kuti kodi fano losemali lasemedwa kufika pati. Mulungu akudalitseni, akhale nanu, akwanise zosuwa za moyo wanu wonse. Koposaposa Mzimu Woyera asakuchokereni monga Sauloyo, koma nthawi zonse ayende nanu nakuunikirani njira ya moyo wanu kufikira kumapeto kwa moyo uno. Amen. Nebukadineza maloto ake anaona chifano cha muntu chitaima chindunji naye navutika mumtima mwake, naitana anzeru ake amasulire lotoli, koma wonse analepera. Daniel nanena ni maufumu awa, muti uwo chifuwa chiwuno zonse zitadutsa, miyendo nayo sotadutsa kale, sono lero tiri kumapazi chakala chintu chimodzi basi, kutsika kwa mwala wosemedwa popanda manja, ukunde upanye ndikupera fanoli olungama apulumutsidwe. Iyi inali nthawi imene Danieli amafotokozera Nebukadineza mfumu za fano limene analiona, ndi amamuwuza kunena kuti mutu wa golidiwo ndi inuyo mfumu, ndi ufumu wanu wa Babulo. Ndipo ukatha ufumu wanu padzabwera ufumu wina umene ukuyerekezedwa ndi chifuwa cha siliva, ndiwo unali ufumu wa Amedi ndi Aperesi umene unabwera pambuyo pa ufumu wa Babulo. Kenako panaonetsedwanso ufumu wina umene unayerekezedwa ndi chiuno cha mkuwa, ndi chiuno cha mkuwa ichi chimayimirira ufumu wa Ahelene umene unabwera pambuyo pa Amedi ndi Aperesi. Kenako panaonetsedwanso ufumu wina umene unayerekezedwa ndi miyendo ya chitsulo. Ndi Bible limati monga umu mudaonera kuti chitsulo chimaphwanya ndi kupera zinthu zosiyana-siyana, uso unali ufumu umene unathetsa maufumu osiyana-siyana a dziko lapansi nukhazikika iwo.
iwo nde unali ufumu wa Roma. Nde ufumu umene usunatheretu watsetsereka mpaka ukafika kumapazi kumene kwakasakanikirana ndi dongo. The Bible likuti monga umo mudaonera kuti chitsulo ndi dongo sizingagwirane, chifukwa chake lero dziko lapansi kulibe mgwirizano iya. Ndi chifukwa chonena kuti tili mu nthawi ya kumapazi. Nde mgwirizano usupezekanso iyayi kufika na mwala osemedwa popanda manja Yesu Khristu atsika mlengalenga ndi akudzakhazikitsa ufumu umene sudzatha, ufumu umene sudzachotsedwa.